ក៏មានច្បាស់ធ្វើគាត់ចាញ់យើងបាត់ទៅហើយហើយសម្បីតែកូនចៅរបស់លោក Grey Fox ថាចាំកែវតម្លៃគុណនឹង2ទៅក៏មកសម្រាប់គេអូខេក៏តែលោក Grey Fox ក៏បានបដិសេធដោយសារតែគាត់មិនត្រូវការលុយរបស់ Mr. Fong ក៏បន្តែនៅពេលនេះស្ទះចរាចរណ៍ជាខ្លាំងហើយនៅយូនីតេនៅពេលនេះឌីណាក៏បានទៅដល់កន្លែង Mr. Fong ហើយគាត់នៅចុះទៅដល់គឺដូចជំរៀងភ្លាមគេក៏ពុំតែចាប់បត់ដែលគេយកចិត្តដើម្បីធ្វើសកម្មភាព
đó là cái phật ban nghĩa tới căn bộ kê ta nên là cái trong sập muốn chạp chỗ mò hãy coi các bạn cầm chặt kê pop bay nhẹ tay mình play tới bên đó coi vào tay kia các bạn nhận say vào lại mình tập bay nhẹ nửa tay cứ chơi lang khang mình tên đến nơi không phải nghe mình đang nửa nạc kê cái trong ba trăm mươi độ cây phật phô này đến sau tới con là bay thật sợ hãi hãy cái chặt tóc con cục kia chỉ lấy trên đời thứ hai trên này đi nào là bao nhiêu cặp bồn đã đốt đang bận nhà đang khuyên chat ai lô cây phật là bao nhiêu mình nửa bên cái cặp bồn đã vay kia thứ hai để con trai các bạn nhận say vào lại đẹp bẹ mộng này cứ sợ hãi khang mình tên để vay đang chát hai trăm cả hai tiếng lươn tiệt phó để thưa lục grey fox trong này cầm lan chân khang mình tên nên ta mình toàn ai cầm chặt những bàn tía bên đi na các bạn một đôi chui lục grey fox hai bộ kê từ pin các bạn đồn này khi nhập rồi chơi môi nên để ri mình nhé nè cơ và tay là tập phong nụ cư mình chân nhạc kê nửa tê bắt đầu bắt đầu đưa một giờ các bạn cầm mặt khang bảo mình để kê mình chmua tha charlie chmua sự điện nhầm đây chmua chmua kim hình để charlie con này cao tập thưa ca nên cơ dư phong này mà đã bỏ kê cầm bộ tay chậm ăn này hai tại kê mình ban nhầm chân nửa tê là sao tại tập thưa ca dư tê hai để ca nghe được bỏ kê cứ chơi không này chơi kê tay là trong liên bảo bị sao thay thay không chịu vật rồi bỏ kê cơ tại cơ bốn smile nên nó pe nó mê rồi bỏ kê qua mà đó đây kê thêm đó là sao đặc nghe để coi bạn đại kê thưa kê mình toàn thưa hai nửa tê hai này câu mà mình chỉ lựa tìm một phone để Charlie rồi bỏ dân trời mọt mê rồi bỏ luôn cứ mình đơn chỉ rồi bỏ màn đón tới hai tớ Charlie kê tay này cho ai bỏ luôn rồi bỏ kê rồi hồ nâng cái khóc mà hạt brand riêng bỏ đá hai các bạn đã chất sao đập hiệp nhạc thưa ca cho mình nâng kê phone này cơ bà tay cơ tay bằng kê bạc để sát phim cơ bà tay kê mà này không chất rồi nửa tê là sao đặc kê kê thế chỉ vật cứ chỉ cáp lạp đâu hai nơi bên này kê bốn này การมาระบอกเกทาเกกับปนตะจีล้านตลอดตัวเสียเวงจะมือยกมือนี่คือยกแต่พลับด้วยชีวิตระบอกชาลีได้โลกไรฟอนเป็นนี่ก็มาต่อสับหนุ่มเต้ดซ่าเนี่ยได้สกอร์ก่อนนั่นมันได้จะสำหรับก่อนเกปราไปก่อนตัวเต้นาเต้ก็มันตลอดมาเวงอย่างซอบามันเจอหนุ่มเต้เกมันไอเดซ่าชีวิตก่อนไล่ก็มาได้โลกไรฟอนมันปลอมเต้นาแล้วเดซ่าตะก่อนไม่รู้บัวทงนเต้บล็อกเนี่ยนักมาไปขี้เคียระบอกเกยกไรฟอนจะเป็นล้านเต้ฮาร์ดเกมาทีละกับมันป้าชีมือล้านชาลีชาลีกับมันโจมมือล้านระบอกเกคือแรงมันเต้นเต้นในเกมมันเดินหนึ่งเต้ถ้าโลชาร์ลีนั่นเป็นในกระโปรงแต่สำหรับมันโน่บึ้งบึ้งคือบ้านแม่เต้นเต้นแบบนั้นชาร์ลีกับมันซื้อแต่การโลเกรฟ็อกเกย์กระโปรงแต่ทอดเรื่องแม่เต้โลเกรฟ็อกกับมันซื้อแต่การเก็บเองไอ้มันเคลื่อนเชี่ยมันเคลื่อนเกาะกับเพลิงแม่เต้นตีหรือหากก็กับมันจับเกย์กับเรียนเต้นแบบนั้นเอาเกย์บักล้านเต้นกับไหลมวยแล้วโลเกรฟ็อกก็เดินทางก็มาดูมันต่อเตี้ยบ้านหนึ่งเต้เต้นในเป็นในกระบังสมบัติสัญญาบ้านระบบชาร์ลีหากมันเข้าปฏิการคลีคลีระบบก็ปิชมูปิดระบบชาร์ลีเกย์การเนินนะการเนินไงนะมาระบบเกย์มีชมูไว้หายสอดไงนี่กีกระปุ่นเดือดเก่าไว้คือปรากฏย่างไปชาลีแต่มาโดนสัตว์ตะกอบ้านสำหรับจัดหายเนื่องจากชาลีมาจมดูกันไล่ระบบกอดคือกันไล่เกรฟอกเดิมบนสลับโลกเกรฟอกแปรปรำตะการชาลีบางสัญญาจอมสลับมนุษย์บางจอมทลายระบบเกย์ดูกับคู่ขบ้าระบบเกย์หากจอมกลายโลกเกรฟอกกับมาโดนจินเจียนระบบกอดแต่เอาชาลีเดิมในท่ากอดประกอบลมไนน์เอาไว้ระบบกอดดังอ้อแต่เอาชาลีจับไปเป็นนี่ต่อเติมปัจจุบันนั้นกอดกับมาสลับชาลีกับมาบ้านติดตามกอดได้แต่กอดแปรปหากในเป็นนี่กับมาโดนให้เนี่ยยืนในที่นั้นกับมากู้ทวีระบบเกย์เดิมเกย์ก็ในเคยจินเจียนในเลือดได้ระบบชาลีกับว่านั้นท่าเกย์ยืนเกรฟอกหายยกเกย์ได้ช่วยจมูกน้องมิสเตอร์ฟองได้มาดองเดินมิสเตอร์ฟองมันซื้อตะการชาลีแต่น่ะเติร์ดบงอามาตาเดินขึ้นมาหน้าเกย์สกอร์โมระบบโลกเกรฟอกเลยคือเมื่อแต่ก้อนใจระบบก้อนในกล้องการกับกล้องระบบก้อนได้ผลเนาะเดินชาลีมันประทานยังไปให้จะลองเพลย์เต้ยังมาดังไอแต่มาดองแต่ตอนจมูกเดินเกรฟอกหรือก็ทบงอามาตาไอ้นั้นคืออัดดังแต่มาดองก็ว่าแต่มิสเตอร์ฟองมันเจอเต้กับมันจะดีน่าจะมาแข่งกันไอ้นั่นแต่มันเจอที่เมื่อเต้ไอ้มันจังช่วยคิดที่หรือไอเดรึไอ้ดีน่าก็นิ่มมันอยู่ด้วยคนนี้ท่านไอ้เชื่อหน้าเกย์ยังมันได้สกอร์หรือเต้ก็ว่าแต่มิสเตอร์ฟองมันจะเกิดท่าพวกเกย์ตั้งปีนี้ก็ห่อเต๋อเว้ยก็บ้านเต้นกับเพลิงบังดีน่าเพลียมเพลียมแต่มาดองบังกับเรียมชาลีหรือบอกยังนะได้ชาลีเกย์มาสมัยนั้นเป็นเกย์กับโปรตุเกสล้านจมูกโลกไกรฟอกคือโลกไกรฟอกมันปฏิกันเกย์พอไหนท่านจะช่วยขมิ้นซีมันเนี่ยนั่งคือนั่นเป็นได้ช่วยหนึ่งบ้านนี่นั่นช่วยไอ้เว้ยแต่รบเพลย์เปิดประกอบมวยได้ชาลีนั่นเป็นในบ้านปฏิกันมิสเตอร์ฟองท่าเกย์เปิดจิ้มแมนไกรฟอกเปิดแมนบ่ายจองมาจนเจียนก็ยกตัวย่อเดิมมิสเตอร์ฟองเรียบนั่นเชื่อแต่หายแต่ก้อนใจระบอกก็บ้านปราท้าเมย์ก็เชื่อแก่ไอ้ก้อนแต่เบาเมย์แต่เป็นนอเตอร์ชาลีกับมันยกการกำหัวระบอกแก่มิสเตอร์ฟองมือท่าเกย์ก้อนเชื่อเข้ามาในเชื่อแต่เปតែកូនចៅរបស់មីស្ទ័រហ្វុងនៅតវ៉ាអញ្ចឹងទៅមីស្ទ័រហ្វុងទិញកំភ្លើងបាញ់សម្រាប់គេនៅពេលនឹងតែម្ដងទៅធ្វើឲ្យឆាលីរបស់យើងភ័យភើយជាខ្លាំងគេអត់បាញ់ខ្លួនឯងផងណាហើយនៅពេលនោះសត្វតែមានផ្សាយមួយបោះចូលមកបឹងហើយតែតែរយៈពេលមួយផ្លែតែប៉ុណ្ណោះគ្រប់គ្នាក៏បានស្លាប់ដាវក៏បានប្រកាសឲ្យឌីណាឌីណាក៏បានចាក់សម្លាប់លោកហ្វុងបាទគឺថាក្រុមលឿនលឿនខ្លាំងមែនតើនេះហើយគឺជាក្រុមគិតធីរបស់លោកក្រេហ្វុងគឺមិនថាតែមានត្រឹមយុវវ័យនៅទេសម័យតែកូនក្មេងក៏មានផងដែរដែលនៅពេលនេះពួកគេបានចាប់ឆាលីទៅកន្លែងរបស់ពួកគេដែលនេះហើយគឺជាក្រុមគិតធីដែលមានគ្នាចំនួន4នាក់និងមេរបស់ពួកគេម្នាក់ទៀតដែលមានឈ្មោះថាម៉ាគិនដែលឆាលីនៅពេលដែលគេនឹងខ្លួនគេមិនយល់អ្វីនៅទេហើយវិញគេនៅទីនេះហើយពួកអ្នកនរគ្នាគឺជានរណាគេដែលលោកម៉ាគិនបានសួរទៅកាន់ឆាលីដែលចង់
ហើយចាញ់ឆាលីរបស់យើងដែលគេបានធ្វើឲ្យនៅទេគឺលោក Grey Fox បង្ខំគេឲ្យធ្វើរឿងគ្រប់យ៉ាងនេះកើតឡើងអញ្ចឹងហើយនៅពេលនេះគេក៏ចង់ទៅផ្ទះតែប៉ុណ្ណោះទើបឆាលីក៏បានដើរចេញទៅមីណាប៉ាត់ទៅកាន់គាត់គ្នាផងដែរនាងចូលចិត្តបរិសុទ្ធម្នាក់ហ្នឹងតែសត្វតែមួយសត្វទូឆាលីក៏បានត្រឡប់មកវិញដោយសារតែគេដើរខុសផ្លូវដែលមុននឹងគេចេញទៅបាត់ឌីណាក៏បានស្កាត់ជួបជាមួយនឹងគេផងដែរប៉ាត់ទៅកាន់
Dina sẽ tới gần Charlie, ta kê đang tháp bước kê này tới thơ vầy đây này tế. Charlie bàn bà thát đăng ta, lúc mà kinh bạp kê rồi rồi ở hai. Hai có khuyên ca sẵn lập hôm nay không bây giờ cả ca mùi nì. Cơ tại Dina bàn bà thát, ca sẵn lập kì tăng tầm miệng cả lãng nơi bê đề bố kê thơ bây giờ cả cam. Chân đây lúc mà kinh nơi bê nít tina, các bạn mở rộ quạt tầm ở đó. Mình nên chỉ nếm bên bánh hà vầy này tế. Hai sao ta đưa rồi bao giờ các bạn nhớ biết sai chỉ vớt rồi bỏ tina, ca bình điên nơi bị khmên. Ca bình điên châu vợ hát nơi tini đồng bông. Cứ tina chỉ khmên xanh nhạc để mình sẵn lập hiếp, hai mình chất mùa một khoảng nà. Tôi là Clayford, các bạn sẽ làm chân chơi dụng nếu mà chơi nó không nhận nghe mình ní. Hãy bây giờ các bạn đồng bộ nếu nó cứ tôi sẽ làm nhận nơi dụng bài mình nè. Để có nơi chơi tất cả các bạn chú chú mùi nó bảo rõ mình nè. Để bảo rõ nhận nơi cứ mà phía các bạn nên nơi riêng chú mùi khí nếu mình chú mùi thập bệnh. Hãy nơi bây nâng bệnh cứ chơi đồng nhận đó là ổ khăn nè chú mùi nè. Lọ đội nhận xong ra chứ. Để bệnh nơi bây nâng có nơi kết thà. Tuy ná mong đồng bây lên plane tập nó đã sao được cái khơi và những spiên nơi khẳng rồi. Để kê mà nơi tế thạc rộp giang sao được chi ở vốt xâm lạp mình nô. Khá là sao chốt tên nhạc tên nói chú mùi nâng bán. Thôi tí nha thơ bây giờ cả cam rồi bỏ khuôn dư. Để kê phọc văn sứ tất cả nhạc phổ này. Ta chốt chú mùi nâng nạ kê đang step play mình tế. Công plết cho bác rồi dư mà sẽ nhìn mình nâng nạ kê đang play tới ta xâm lạp chào. Tí nha các bạn có họ thay khuyên chốt nâng nạ kê nâng tế. Nên thôi sẽ cảm ơn phép chạp chạp nè. Hào mà như nâng tế tí nha các bạn có thể cảm ơn phép bật mẹn. Để tí nha bạn xâm lạp chào nhạc công khuyên tay mà đó đến nơi tí nâng. Hai bạn phát xa bắt tay càng khí khí nha. À mà chui rứa xả xót. Tại bên nó cứ nơi mình đã tiết để chia bèn rồi bỏ dơ nâng anh. Hai khuyên nó bây tới kết nơi tế cứ tí nha bạn xâm lạp bèn cháu. Tí nha các bạn lơ cầm phương mốc hai phương tất cản bèn để bắt tất cản bèn để bịa trong cái thái. Xong đi đi là bạn chú chú mùi nâng anh. Bèn. Bừng. Hai gốc khuyên các bạn xâm lạp tí nha mình sẽ bảo trật lại. Sát tới bên nó cầm miền con trai rồi bọn đã xây vô lần mình chú chú mùi nâng niếng tay mà đó. Đời kế bạn bắt tất cản tí nha thay đã xây vô lần trong chú chú mùi nâng tí nha. Hai lần thôi tí nha mình là cốt lo chừng nơi chú mùi được cái frog. Hai chàng mới mới thay tí nha nâng có bọn chú mùi crom clu này rồi tê. Khơi mô rồi bọn tí nha nha các bạn nâng khơi nâng sạp bia gánh sơ. Sạp bia gánh sơ mình rồi chết chung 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 sơ lấy. Phá lật bà có bà stock đạc bố mô bình nha chung nghe bà tê à lò mong. Chung sơ sơ lấy hai mê rồng vòn chế tràn tiệt phong. Các tất cả nâng tất cả bản tinh nâng bên nâng cư nâng bê lô Clay Fox còn bông để chơi dốc khám mây nâng mê smart tập hiếp. Đã có bán chơi dốc đi nha. Hai mê riêng nâng có bằng riêng nâng đi nha đồng bông kê nô. Cứ nâng bê lê tên xâm lạm nâng đập ra cầm phương tựa bán trong bẹt đâu rồi bỏ kê đưa cơ khuôn bà rồi bỏ kê. Hai nâng bê nâng có bông ảnh niêng bánh sạch chma mùi kê bà. Đây nâng hai cư chứ mưu là hai đứa đi nha rồi bỏ dân tên ta xâm mạch khuyên sạch chma. Đã lần phong xây bằng phía sau chứ mưu lúc mà kênh phong này là sao ta có trong bàn đi nha cho không nhạc nghiêng mình đi. Tại bánh hà toàn thà đi nha mê chùm ngư mẹ ai rút ba rồi hộ nụ tê. Nên nâng sạch không được dạp bê khlay khlay khả mộng nè. Có bần tay. Nguyên sống khánh tròn có bần tay nâng tay mà đòn. Có bần tay bố kê cứ mê bị thi mùi đầm bây chui chì vô đồ bỏ đi nha rồi chì riêng rồi hộ. Nụ cứ tập bông à mà ta. Tớ lúc mà kênh của bạn này ai cả xa xâm ngắt tớ căn đập frog sale mơ. Còn mơ khuyên hai tớ bạn chỉ có trong bàn thấp bông mùi nâng. Đớ lúc frog sale của nâng phong này bà xanh chỉ có thơ bây giờ ca ca mùi ní tớ lùi thấp bông bì Mr. Phong. Có chứ bác chì mê đơn thông chì mạng khá. Ác nhận đó sẽ có đây slap tiệt phong. Câu bà tay có mạng khoa nửa tê. Tớ môn bê đời có chênh thơ bây giờ ca cam. Có bạn sẽ xây xâm bột mùi phía tốt ở đi nè. Cứ nếu bê đời có slap tớ. Xong ai lúc mà kênh phía xâm bột mùi ní tớ căn đi nè phong. Các mạng khác bác chờ bọn mình lúc mà kênh của bạn ai xâm bột mùi nâng tớ căn đi nè. Đời xâm bột mùi nâng cứ bạp đi nè. Tớ đâu nè lụa rồi bỏ rồi bỏ. Tớ nếu bê nê bô kê tớ bê nè. Các bạn mở rộ thấp bông mùi nâng. Hà nếu bê nê đi nè. Các bạn nâng phong nè. Thao bây giờ lô kê phó thơ lùi thấp bông mùi nâng. Cứ đầm bây tớ chùi nhìn tay mà nè tay bần nó. Cứ quát cho anh nhìn chi bê chung ngư mùi nâng. Hai mê chì vật ám bần ta. Charlie chìm xua đầm bây thơ đi nè. Sẽ bảo chất phong nè. Thao hai bên chìa không được bỏ bộ kê đạch mùi thạc kê thi tử vinh. Đạch mùi chma tay mà đòn tớ. Tại đi nè đâu có lành xoay bằng khơi nhờ tê. Nhóm cô rô ọt khơi nhờ phong nè. Đi nè bằng bó tài can Charlie tẹp tớ cho bùi lục rầy phó. Cứ lục rầy phó bà xa dịp bố kê mình thuộc sổ quạt bì môn. Bố kê bà hai kê tha lục rầy phó kê chưa mà nụ bỏ cọ. Có bà ta bà xa dịp bố kê xa xa chì mùi nàng quạt bàn sổ chì mùi nàng quạt. Nụ bố kê nàng hà lục rầy phó kê chưa mà nụ lọ đó cùng đợt nè. Đây Charlie của bà nàng khơi nhờ đó biết xin đây lục rầy phó bà kê tiền hà nàng thằng lán. Cứ có bà bà Charlie mới thay cô mà rầy trên mốc rồi bỏ quạt tiền ơ. Cứ tới tất cả bia bố kê tôi bây giờ tôi ơ chỉ bật khuôn anh cả đau. Cứ đôi chia vậy để có cả bốn thuốc bê nụn chân. Để bố kê tôi bình nạc bốn tên này khi nên bê nụ khi khiến bỏ kê mẹ tiết cầu anh châu mà đó. Rì nà bắt bắt tất cả bố kê thá. Tì nà tới cả nát chút bố kê. Tớ bố kê tôi bình nạc bán đá từ chú chú mùi nà tì nà. Tại tì nà cả bán sống tô. Cứ nụ bê nì tì nà bán châu rùm nà chú mùi nà sầy vò lật bà thẻ hai. Công khi khiến bỏ nà sầy vò lật bà mẹ chập bố kê. Bố kê bán thuốc cao dột phong nai cầu bà ta mình chân nhạc công khi khiến bỏ nà sầy vò lật nửa tê. Bố kê mình khiến trả lãn chiên. Để bố kê mà toàn chọc mình nà nửa tê. Mình nà các bạn ngồi khóa cho mình nên trả lý. Hãy nên bạn phát thuốc rộp bay chỉ trả lãn bưng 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 bưng. Thôi bố kê có mình là cả rạch kịch nơi bên nửa tê. Để Charlie của bạn nhọt đi nà mau cho mình nửa luôn. Hãy đặt nên cho tôi không tận đồng bày phía ba chữ ngư. Trên này mình nà kê tờ bàn kê chọc bàn hay. Để nơi bên này kê nơi tập bố kê tờ bình nạ tay bần nó để khi khiến bọn nạ xoay vào lời mình toàn chọc bàn. Cơ tâm lòng bê để chăm đi nà. Bê nó khi khiến bọn nạ xoay vào lời cơ bàn và đó tin nâng bàn thẻ hay. Tớ Charlie được bao giờ nó bê để kê tờ bần trên xa đại hay. Kê bàn xuất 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 xuất
ក៏តារីណាមិនព្រមតាមនោះទេក៏បានទៅនិយាយជាមួយនឹងទីណាហើយបីជាអញធ្វើបែបនេះដឹងនិយាយមិនត្រូវគ្នាទេពួកគេទៅពីរនាក់ក៏បានបញ្ជួយគ្នាចុងក្រោយទីណាក៏បានសម្លាប់រីណាម្នាក់ទៀតនៅពេលហ្នឹងដោយទីណានៅពេលនេះគឺហាក់ដូចជាចិត្តដាច់ខ្លាំងមែនទែនគ្នាហើយនេះក៏ចង់សម្លាប់មីណាផងដែរតែនៅពេលនោះទីណាក៏បានមកជួយតាន់ពួកគេទៅពីរនាក់បានបើកឆាប់ប្រយុទ្ធជាមួយនឹងគ្នាដោយទីណាគឺវាយមិនឈ្នះឌីណារបស់យើង
ai phong này nè bởi nâng cứ chống cơ nên nơi tớ sẵn lọc ở đây. Đi nà các bạn xú hai bởi dạy anh bởi ní. Tí nà các bạn sẽ lại bạp thác trong hộp nơi khẳng nè. Hãy nơi bên này cứ chút cho mùi nông mê bằng chó. Để bọn xây nè nơi mang dịp bắt đầu đi nà thác. Tí nà cứ mít mà đập hiệp khăn cơ bởi tay tôn xói phần này ở rộng. Cơ bởi tay đi nà bắt đầu coi bình thác. Về khá chứ mình chẳng bại rừng môn rồi hồn ở tế. Dương ai sợ bá dương ai bị bạc chất dương ai sao dương ai khăn. Cơ bố tay quay dương chân lo cắt ở ní. Nên thơ dương căn tờ mít mà đập hiệp. Hãy đi nà các bạn cho tìm cho mùi nông bọn xây mình nè nâng. Hãy nhớ xong đã xó mà được hay. Để xa xót tờ chiêm nè nè. Chẳng hai bọn nhóm mà đạn chân ở tế. YouTube ở đó cho nên nhóm phỏng lại. Xong tô nâng xong ọc quần. Để bố kê tờ pin nè thơ cao dựa xóa hạp khăn mạng tên. Cơ bà tay đi nà vay mình chân nè bọn xây mình nè nâng lái. Tại nè nè công toàn phởi ấy. Để xa tờ Charlie được bỏ dưỡng mất to mình chân xe mà tập hiệp nữ tê. Charlie mà nâng chân kê phật ở quầy nữ tê lệ lạ khăn mạng tên. Hai kê bà nè nọc luôn rồi bỏ kê. Thạc xong bát chmù thá. Grey Frog. Hai cái anh cho tôi vô chung mình là bonsai mình nên tên mà đông còn ta bị bạc khăn mình tên bonsai mình nó cứ khăn khăn mình tên em mà nói tôi đi nào bằng mình chơi kê bộ kê từ pin nào bây giờ pi tôi chung mình được muối tại tôi bây giờ lớn chuẩn luôn kê cả đó cả bonsai này nó tại ai cho snap bộ kê ban đỏ đây để các bạn chào Charlie rồi mà dân hai các bạn để vô pro up nâng một mớ còn tại các bạn chơi đông thơm mùi tại phần nó pe nó Charlie các bạn cào lang một quen mình không chạm bạch phần này nữa tê còn chơi đông thơm tại phần nó pe khá vài vài cục giang mình chạm bạch to tại bị sẹn nữa tê còn là chơi đông thơm thơm mà đã có chơi đông thơm mà đã phần này hai Charlie ban bằng hai chân chiên rồi bỏ Grey Fox tự can bon save nè nâng. Thà kê nâng thà sẽ mà đập hết bảo kêu nào cho chân nhạc gọt bằng nửa tế. Cô bà ta kê mê bị thi sắc nâng cao cho chân nhạc gọt. Đây dân chiếm mươi nâng cái dưới sẽ mà đập hô trong cây rồi bảo được Grey Fox. Cứ có thô bàn xâm lại hói. Chân hai nơi bây giờ nâng kê đẹp bẹo dân chiếm mươi nâng cứ mình chết sẽ lập nửa tế. Miên chỉ vượt ám ở ta. Hai Charlie các bạn rừng đai chân bị trung rồi bảo kê. Rút bùa rồi bảo kê gặp triệu ba mà vượt bàn thò mà đai. Ây bờ chân mến miên này thà lộ Grey Fox ở toàn sẽ lập phó năng nè. Để xa ta cốt cơ miên chỉ v nụ anh bây nó đi nè các bạn mà đó chạy có xâm lắm nơi bê nền tơ hai nơi bê này cứ bố kê chân này hói tại đi nè cứ tơ được bố chỉ tràn khăn mềm tên tơ Charlie các bạn đó nhìn chết rồi bảo kê ở đi nè bê chẳng hai đi nè nơi bê này có một chất lập hôm nay cứ miên chỉ vượt ăn mà ta bố kê tơ pin nè cứ sắp bạch chạy khăn mềm tên đi nè mà phát tài can Charlie hôm nay bóng xây được bố kê bán xâm lắm bánh mình ní cứ miên chmua tha nì nà nì nà được faceless ọt miên mộng nơi tê tơ nơi bê này Charlie cứ trong đội chmua muối để chỉ mộng nghe xâm lắp đi nè cô thể đặt hạt đi nà the monster rồi có đi nà the killer đời chúng tôi được pokemon trong cõi nu cứ đi na âm ta nơi này khi đưa vào những cái miền đất tây trong này cái đất sinh mệnh cứ bằng hàng thế lục gray fox cứ bất chấp mình toàn slap bật man hai nơi bên này có một vật cản lục mà kín sân kia có bông để chơi chạp đam làng hai nick kia trên này tp được bọc trong ban này khi complete subscribe mình nhận mười phong nhóm phong đừng phiêu lo mới chỉ ra nơi tỷ nu đời dân mới từ ta được ba mẫu tây dương man đằng hai cứ sân kia chơi với nè slay wallet đằng anh có một tay mình đang chỉ kết thúc season thu ở nơi thế để sao tay mình sai từ tu ban châu chơi live xem lập rương mùi nì tại này khi có một đám ấy bởi sao như kết thúc chẳng nhau xem lại chơi chơi nè kia កំពុងត្រាបៀរហ្គិនស្បឺកឆ្នះរង្វាន់ជារថយន្តថ្មីបុនខែម្ដងពីរយគ្រឿងម៉ូតូធំពីរពាន់គ្រឿងព្រមទាំងឆ្នះរង្វាន់លុយដុល្លារសុទ្ធនិងត្រាបៀរហ្គិនស្បឺកជាច្រើនរង្វាន់ទៀតកែនស្បឺកអារីលជឺមិនព្រីមៀមប៊ែរពិសារដោយការទទួលខុសត្រូវ